Nyob zoo, nyob zoo rau hnub tshiab na. Hnub no ces wb kuj tuaj mus saib kuv niam tus niam hluas na yom, ces tuaj saib wb tus niam tais os. Ces no ces peb kuj nyob ib zos ua ke xwb yom, tab sis mas lub zos dav dav ces kuj nyob ib nyuag qho deb tsawv thiab, ces tuaj ko taw los kuj deb deb thiab, ces peb kuj caij lub niag tsheb cav tom no tuaj na yom. Ces pem no ces av tseem tshuav ntau ntau, neeg tseem los yuav av zom zaws os. Ces hnub no wb tuaj pem tus niam tais no ces yog wb nqa kuv niam ib tug poj qaib tuaj tso rau pem no. Tsis muaj qaib li na yom, tshuav ib tug poj xwb ces wb nqa tuaj tso pem no ces niam tais ho hu xov tooj tuaj rau wb tias niag poj qaib ntsoos ntsoos thiab no ces kuv niam wb tuaj saib, yuav coj mus nram tsev coj mus pub pub tshuaj rau seb tus qaib ho puas zoo los yog yuav zoo li cas na yom. Ces kuv niam wb thiaj li tuaj cuag zog pem no. Pem niam tais lawv nyob no ces kuj ib nyuag qho uas deb tsawv yom, deb tsawv nyob pem no ho mus yeej mus rau pem saum tej roob no. Lawv nyob rau lub zos zoo li no kho siab tas zog li os cov phooj ywg. Qhov no ces lawv nyob zoo ib yam li nyob hauv kwj ha na, ho qhov no yog qhov ib nyuag siab zog nyob rau saum roob no lawm. Nyob li no mas kho kho siab tas zog li. Nyob no ces zoo nkaus yus nyob siab siab, nyob tau zoo ib yam li nyob pem tej roob ne, nyob mus pom qhov txhia qhov chaw na yom, ces zoo zoo nkauj tas zog. Pem no ces lawv tab tom khawb av, khawb av muag. Ces kuv tus niam tais nkawd lub tsev yog lub sab tom no. Xis xis nyob cua tuaj txias zias xwb, lub caij uas lawv cog nplej tej ces thiab luaj teb na, pem no ces lawv muab luaj luaj teb tas yom, ces xyoo no lawv kuj tsis luaj lawm thiab. Nyob rau puag sab tim no los thaum tsaib no lawv kuj luaj teb cog nplej ntau ntau yom, ces ua qub teb tas xyoo no ces lawv kuj tsis luaj, tsis muaj neeg luaj teb thiab lawm. Ces nej kuj sawv daws caum caum kuv mus yom, wb mus saib kuv niam niag poj qaib. Kuv niam niag poj qaib ces twb nteg qe twb puag qe lawm tab sis mas ho mob mob ntsoos ntsoos ces thiaj li tuaj coj tus poj qaib mus thiab nws twb tsis puag qe tau peb hnub no na yom. Pem no na, kuv niam nkawd twb mus saib niag poj qaib los, kuv niam thiab tus me tub nkawd mus saib, khaws tau ob peb lub qe los. Niam, niag poj qaib puag tsawg lub qe xwb na? Tseem puag tod los? Yog sab khau piam lawm lauj. Sab khau loj dhau ne. Sab khau loj zog ho. Sab es sab xis mas tab tom ho sab laug ces. Mus, poog, aib lawv tsis tau sawv li puas yog? Niam tais pais ua ntej. Aib lawv tsis tau sawv li puas yog? Aib lawv haj tseem pw os puas yog? Nqa txhiab nyiaj mus rau aib lawv yom. Ob, cas tus yoov nkag koj luaj li. Nqa txhiab nyiaj los. Los wb tuav tes wb pais ntoo lub mom no na. Ntoo lub mom ntag. Ob yau, ob yau, los tuav tes. Pais ntoo mas, mus tod ho, mus tom lub tsheb neev ho. Nyob rau puag saum tej no, pos huab nti xwb. Khaws lub kaus mom mas me ntxawg, muab tsom tsom yees yees li no rau nej saib os. Qhov av lawv los yuav tod ces tiaj tiaj tas zog li. Ua aib os, pab mus tom aib tso. Khaws lub kaus mom mas, khaws lub kaus mom mas. Nqa, nqa, tau kuv nqa lub kaus mom tso na. Mus lauj, mus lauj. Ab tsi no mas, loj pem no. Mus tod, tus me ntxawg pais tom niam tais lawm. Aib mus puag nrad os. Mus tod mas tshuav me noob nyob tod hos. Wb mus tom tsev mas tshuav me noob nyob tom tsev hos. Yom, nqa txhib nyiag mus rau me noob. Nqa txhib nyiag mus rau me noob. Mus lawm ne, me noob twb tuag. Muab txhib nyiag rau. Nag hmo peb mus ua si. Ces nws qhuas tas koj mus yuav qhob noom no. Ces wb kuj npaj mus tsev thiab os, kuv muab niag poj qaib coj los ntsaws kiag rau hauv lub niag taub hau tsheb cav no ces kuv mam li thauj, kuv mam li lawv qab na. Kuv niam thiab niam tais lawv thiab tus me tub lawv mus ua ntej rau puag tom no lawm. Mus ua ntej, lawv mus ua ntej rau puag tod, ces kuv mam li lawv qab mus. Tus niam tais nkawd mus nqa ib qho paj ntaub tom Hmoob thiab no ces kuv niam thiaj li nrog tus niam tais mus ko taw pais. Kuv thauj tsis tau ob leeg thiab ces nkawd tias nkawd taug kev mus thiaj tau tham lus na yom. Ces ib pliag me me kom nkawd mus deb zog ces kuv mam li lawv qab mus. Rau qhov tias yog kuv pais ces kuv laj laj mus nyob nrad tos thiab na. Ces nkawd ho yuav mus nqa me ntsis paj ntaub tom Hmoob thiab. Qhov no na, saib lawv lub zos tim no. Neeg ces los ua tsev zom zaws, lawv muaj nyiaj ces lawv ua lawv tsev zoo tas zog li lawm. Tshuav yus thiaj tsis tau muaj av nyob xwb os. No ces lub hnub tab tom tawm plaws kiag puag tim tuaj. Tim no ces lawv muab nrau quav tsev no muag ua ib lub ib lub siab zus siab zus no puag saud. Pom lawv tau vaj tau tsev no mas ntshaw tshaj os.